Kan sekarang saya udah jadi tangan kanannya bos RT. Maksudnya gimana? Tangan kanan bos RT tadi bilangnya harus jadi tangan kanan bos. Bukan begitu maksudnya, mahal. Udah banyak warga yang BLK. Tahu kan? Apa BLK? Tangin, tangin. Apa Mas BLK? Belek. Uang lu belek. Teh diminumin tuh, Teh. Itu makanin kuenya, ini pisang nih. Tuh. Pisang. Bendek, bendek. Ngomong apa nih, Pak? Apa, Teh? BLK, Bang. Oh, bayangan kerja. Iya, itu udah banyak yang nganggur tuh. Pada minta tuh. Udin Portal, Hasan Belek. Faisal. Nah, Faisal nih. Oh, ada. Faisal Burut ada semua sini. Jamin nggak? Jamin nggak ada. BLK balai latihan kerja. Ya, tahu lu pernah. Pernah. Dia mah bukan BLK balai latihan kerja. Apaan? Apa? Bawa perkoran. Pernah nih, Bang. Oh, pernah. Pernah. Berapa tahun? Berapa tahun? Hampir 3 tahun. Wah, gila. Ngapain? Narik becak juga. Tapi ada manfaatnya itu BLK. Nah, bener sih. Gua dulu masuk kerja tuh dari BLK. Gua dapet bos enak. Gua jadi tangan kanan bos, makanya gua bisa bikin usaha sekarang. Nah, tuh. Tangan kanannya bos tuh. Ya gini-gini juga pernah. Tangan kanan Biar ada kemajuan lu jangan keboket. Tuh. Iya. Coba lu usahain kerja, cari bos yang enak. Udah ada Jadi peningkatan, tangan kanan. ya. Iya. Kalau lu udah kerja, ini saran gua. Kalau lu udah kerja, jangan berhenti-berhenti. Lakonin terus. Dimakanin ini ah. Oh, iya. Kalian disambi gitu. Eh, Mas. Ini Buatan dia, buatan sendiri. lebaran. Ribet, ribet, tadi Bang. Ini apa-apaan sih berdua? Ngapain lu, Met? Kan sekarang saya udah jadi tangan kanannya bos RT. Maksudnya gimana? Tangan kanan bos RT tadi bilangnya harus jadi tangan kanan bos. Bukan begitu maksudnya, mahal.